Pamiarsa, anutin saking data Bappenas warsa 2025, wilangan putus sekolah ring Bali kantos 3,4% utawi sawatara 2.000-an diri. Sakéwanten wilangan inucap katureksain akéh saihang antuk katah wilangan krama Bali antuk 4 yutaan diri. Praktisi pendidikan I Gusti Bagus Artanegara maosang, wilangan inucap nénten kamanahang, dané ngaptiang ring warsané mangkin, persentase punika sida katedunang, nglintangin makudang-kudang program pemerintah, sakadi pawangunan sekolah rakyat miwah program makan bergizi gratis. Nanging, manut dané, sajeroning nampénin pikobet anak putus sekolah miwah anak terlantar, nénten wantah sida ngandelang pemerintah, muatang prakanti pantaraning pemerintah, guru, tokoh adat, miwah yayah rena, mangdané nénten malih kapanggih anak-anak, rumasuk sané istri ring pedésanan sané nénten polih pendidikan, kapiambeng ekonomi utawi tradisi. Kaptiang, makasami program inucap sida mamargi becik, mangda wilangan putus sekolah ring Bali sida katedunang antuk ngwetuang generasi emas galah pungkuran. Dan ini kita tidak bisa serahkan sepenuhnya kepada pemerintah saja, tapi juga masyarakat juga harus bisa membantu. Jadi, ya, yang namanya guru pengajian harus terlibat, guru wisésa pemerintah harus juga terlibat. Sudah itu, guru rupaka masyarakat, orang tua juga terlibat. Jadi, ini perlu adanya sinergi semua potensi yang ada. Jangan sampai Bali yang sudah kecil dan banyak orang-orang yang hebat, lalu ada masih anak terlantar. Ini yang kita tidak inginkan. Dané ngawewehin, pemerintah digelis pacang nyelehin malih kawéntenan anak putus sekolah miwah anak terlantar mangdané anut adung sareng lapangan. Tur penampén Dinas Sosial saha Dinas Pendidikan anut sareng tetujuannyané. Saking 20.000-an diri anak putus sekolah, kauningin rumasuk wénten taler anak terlantar. Winata, Bali TV.